Ngorok itu adalah pertanda bisa terjadi sleep apnea. Jadi biasa gejalanya gini. Enggak, ngorok itu terjadi bisa dua ya. Inspirasi atau ekspirasi. Atau stop nafas. Kenapa? Kenapa bisa berhenti nafas? Kehalang tutup. Ketutup apa? Ya, ketutup apa? Itu bahaya. Kalau dia sekali ketutup 8 detik atau 4 detik. Dan ternyata ketutupnya 4 detik nih Kim. Terus dalam waktu 7 jam dikali aja. Gejala awalnya adalah orang tersebut sering mengantuk. Sering capek. Bangun nggak seger. Sleep apnea itu bisa bahaya. Karena bisa mengganggu penurunan kualitas hidup. Jadi kalau di sekitar kalian ada orang ngantuan,